أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kembali kita kepada siang hari ini dapat berkumpul di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita. Mudah-mudahan apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita senantiasa ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan senantiasa diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkah umur kita, berkah waktu kita, berkah harta kita, dan mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia dan terlebih selamat nantinya di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sifat yang ketiga yang wajib kita kenal bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada 20 sifat, namanya baqa. Yang ketiga, baqaun, artinya kekal, maka mustahil dihubungi adam. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام." Artinya, kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat bahwa ia akan mati, supaya boleh banyak istighfar dan bertaubat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita mengenal yang wajib kita kenal bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara 20 sifatnya, yang ketiga namanya baqa. Artinya kekal, maka mustahil dihubungi adam. Nah, nggih. Arti kekal di kitab itu artinya ketiadaan akhir bagi wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kekal artinya, kada baampihan. Itu kekal ngarannya. Nah, inggih, mustahil adam artinya binasa. Nah, inggih. Jadi kita kenal dahulu yang pertama, yang baisi kekal, nang kada pernah akan hilang, kada akan pernah habis, kada akan pernah baakhir, kekal namanya, itu satu-satunya, yaitu cuma Allah. Berarti selain daripada Allah sifatnya binasa, habis, hilang, hancur, itu selain daripada Allah. Nah, inggih. Terkecuali kena, kalau Allah hanya satu-satunya yang bersifat kekal, kada akan pernah habis, kada akan pernah berakhir, kada akan pernah hancur, itu cuma Allah. Terkecuali kena yang dikehendaki Allah kekal. Inggih. Seperti apa? Akhirat. Akhirat itu kada pernah hancur. Seperti surga. Kan makhluk jua tah. Apakah hancur? Apakah ampih? Apakah habis? Kada pernah habis. Kada pernah hancur. Kada pernah akhir. Itu surga. Neraka damintu jua. Nah, jadi kan Allah Ta'ala satu-satunya yang kekal. Dan ada jua nang dikehendaki Tuhan kekal. Nah, artinya kan surga itu kada pernah hancur. Kalau pang kena surga itu ampih, kena hilangan surga, kada, surga itu kekal. Makanya orang nang dalam surga kekal abadi di dalamnya, kada akan pernah mati, kada akan pernah hancur, kada akan pernah nikmatnya surga habis, kada akan pernah. Berarti kekal ngarannya. Kenapa jadi kekal? Dikehendaki Allah kekal. Nah, macam itu. Nah, inggih. Makanya ngarannya ada baqa majazi, ada namanya baqa idhafi, ada namanya baqa hakiki. Nah, nang baqa nang sabujurannya memang Allah, ngarannya baqaun hakikiyun. Nah, ini baqa nang sabujurannya. Kalau nang lainnya tuh majazi haja. Inggih, kaya kita nih, Rin, kadang-kadang disambat, "Uma ai," jar, "ikam ni," jar, "panjang banar umur. Uma, ikam ni misalnya lawas banar, bilang mulai baharian ikam ni udah," jar. Berarti kayanya kekal jua bahasanya, bahasanya kekal jua. Cuma itu kekalnya majazi haja ngarannya. Itu bahasa karena katuhaan, karena kalalawasan sudah. Lalu dia cerita, "Uma, balawasan ikam ni kaya ini," jar. Ha? Nah, ya lah, inggih. Nah, inggih. Jadi kembali. Jadi kita kenal dulu yang pertama, yang bersifat kekal, kada akan pernah berakhir wujudnya dan sebagainya, kemuliaannya dan sebagainya, itu hanya ampun Allah. Selain daripada Allah, berarti adam, artinya binasa. Apanya aja sambati, ya lah. Inggih, dunia akan binasa, ya lah, inggih, pangkat akan apa, akan habis, ya lah, inggih, paling dua kali menjabat, ampih, kan binasa jua, berarti kan kekal jua. Inggih, kemudian apa, dunia kada kekal jua, bahkan awak umur pun kita ni kada kekal jua. Kenapa? Karena selain daripada Allah. Kan itu aja ringkasnya tah. Kada papa, kenapa kita mengenal supaya kita ini jangan sampai tertipu lawan nang binasa, mahilangakan misalnya kita maingat nang kekal. Nah, kaya itulah. Inggih, misalnya kan nang dikekalkan Allah misalnya tadi apa, adanya surga. Kan kekal dalam situ kaina. Jangan sampai tertipu lawan dunia nang satumatannya. Kaya itu. Kan ada api neraka, kan kekal dalam api neraka tu pacangan. Jangan sampai terjerumus kita dengan sebab sesuatu nang binasa, lalu masuk ke dalam api neraka. Padahal nang binasa ini satumatannya, nyamannya satumatannya. Ya leh, inggih, rahat misalnya urang minum minuman, rahat minum tu nah nyamannya. Nah, cuma dosanya pang lawas kaina di api neraka. Kan kaya itu. Inggih, urang bazina, satumatannya nyamannya. Nah, ya Allah, inggih. Lain babini sakahandak. Nah, inggih, satumatannya. Bapang, cuma di akhirat kaina lawas siksaannya, han, jangan sampai gitu. Kalau kita mengenal sudah baik nang kekalnya Allah Ta'ala kan jelas kekal. Jangan sampai kita manipu oleh nang satumat, lalu apa, meninggalakan nang kekal tadi. Nah, jangan. Lalu kita tahu berarti nang satumatannya ini jangan manipu. Inggih, amun kawa diulah jadi panulung sagan batamuan nang kekal kaina. Han, panulung. Bukan bahasa kitanya maninggalakan, berarti kita ini kada usah bapangkat lah, kada kaya itu. Berarti kita kada usah baisi dunia lah, kada macam itu. Inggih, maksudnya jangan tertipu. Itu aja. Inggih, nang hibat tu napa? Dunia digunakannya panulung akhirat, pangkat digunakannya sagan panulung akhirat, nah itu bisa banar mamainakan, salamat banar itu. Nah, ya lah. Nah, jadi kembali lah. Nah, jadi ada nama tadi baqa, itu sifat bagi Allah yang ketiga, ngarannya kakal. Mustahil Tuhan itu binasa. Nah, karena amun binasa, inggih berarti kena siapa nang maatur alam semesta amunnya mati, amunnya binasa kan mustahil itu secara akal tah. Secara akal kita nih, nang dalil aklinya tah. Amunnya binasa nang maatur, amun binasa nang maulah, siapa lagi nang maulah? Nah, kan kaya itu kan berarti mustahil. Memang Tuhan itu sifatnya tiga. Yaitu napa? Baqa, harus kekal. Berarti selain amunnya ada nang mati, nang kada kekal, jelas lain Tuhan. Nah, itulah. Nang bisa mati haja lain Tuhan, apalagi benda mati, makin lain Tuhan. Kan benda mati itu nang kaya batu, kayu, ya leh, nah inggih, kan itu benda mati. Nang bisa mati haja mustahil Tuhan, apalagi benda mati, makin lain mustahil. Ya leh, inggih, nang kaya Sayyidina Umar jua. Inggih, Sayyidina Umar radhiyallahu an, kan inggih pernah kan riwayatnya macam ini. Sayyidina Umar itu kadang-kadang setelah beriman, setelah beriman kan Sayyidina Umar itu termasuk lagi belum berimannya termasuk kepala orang kafir jua. Nang jar Nabi sampai-sampai Nabi berdoa, kan ada dua Umar, ada Umar Al Faruq nih, ini Umar bin Khattab nih, ada Umar bin Hisham yang ada salah napa itu Abu Jahal. Tu apa ngarannya? Itu Umar jua ngarannya. Lah, oh, Umar jua. Jadi jar Nabi, "Ya Allah, mudahan beriman salah satu dua Umar nih." Nah, kenapa garang? Karena hibat-hibat nih. Inggih jaka bahas kita pangaruhnya kuat banar ini sampai berdoa Nabi, ya Allah jangan mudahan salah satu dua Umar nih baiman mudahan. Soalnya dipilih Tuhan apa Umar bin Khattab seandainya. Nah berarti kan baharinya termasuk jahiliyah jua, pimpinan orang jahiliyah jua baharinya. Inggih mantan preman jua. Ya lah inggih mantan bahasa gini mantan nang kada bagus jua, cuma kada apa-apa. Mantan preman, inggih mantan pamabuk, mantan penzina misalnya, bagus berarti karena mantan daripada mantan kiai, mantan ustad, mantan santri misalnya, maka itu kada bagus itu. Lah inggih dikembali. Jadi Sayyidina Umar setelah beriman dilihat oleh sahabat kadang-kadang Sayyidina Umar ini apa? Menangis. Kadang-kadang dilihat oleh sahabat, kadang-kadang tertawa, tersenyum. Inggih bukan gigilaan kada, cuma memang kaya itulah tabiatnya. Dilihat oleh sahabat menangis, wahai Sayyidina Umar, kenapa engkau ini menangis? Kami lihat kadang-kadang. Ujar Sayyidina Umar, aku teringat di zaman jahiliyah, aku taumpat jua termasuk di antara pemimpin orang jahiliyah, aku pun pernah membunuh anak perempuanku di zaman itu. Kenapa garang? Karena di zaman jahiliyah bahwasanya apabila baisi anak perempuan itu adalah aib, adalah kasupanan dan kehinaan di kalangan orang jahiliyah. Aku ni pemimpinnya. Nah, pada waktu itu aku baisian anak perempuan, biniku melahirkan anak perempuan. Inggih, cuma apa? Jadi sadihnya itu apa? Sadihnya itu aku kada tahu bahwa baisian anak bibinian. Jaka ibaratnya tuh nang kuitan nang bibi apa nang bini Sayyidina Umar nih menyembunyiakan. Jaka ibarat rambut tuh kada mau panjang hingga handap, baju hingga lalakian kada mau baju bibinian disembunyiakan. Sampai angkuh ganal, sampai sayang dah. Jaka hanyar lahir lahir langsung dibunuh, langsung dikubur hidup. Mungkin kan saut sayang, ini saut sayang, inggih, saut memberi makani, saut menyuapi, jangan saut maintang, sayang sudah nih. Sayyidina Umar sayang udah, angkuh pina ganal sudah, angkuh pina ganal hanyar tahu, oh sekalinya anakku ini bibinian lain lalakian. Tapi sudah sayang. Cuma apalah daya saurang ini pamimpinnya nang tukang ulah aturan saurang. Mau pang saurang malanggar, paksa ai jua napa adatnya napa dikubur hidup-hidup. Nah, ketika mengubur itu napa menabuk Sayyidina Umar menabuk lubang kuburan tadi, tabuk. Inggih, nang anak nang angkuh ganal tadi sudah umpatan jua menabuk. Mendingini kuitan, bakti kalo. Nah, menabuk jua. Sayyidina Umar ni kada ada komen, kalau agan apa ditakuni anak, bah ini lubang sagan apa bah, inggih kalau pang ini agan kada, basunyi Umar sambil menangis Sayyidina Umar menabuk. Nah, inggih sampai sudah siap lalu dibuat dan dikuburakan anaknya hidup-hidup dan meninggal dunia. Itu jar Sayyidina Umar, aku jadi menangis. Itulah kebodohanku di zaman jahiliyah. Satu. Nah, lalu jar Sayyidina Umar, kenapa aku kadang-kadang bisa tertawa tersenyum? Ujar Sayyidina Umar, aku pun di zaman jahiliyah termasuk pemimpin orang-orang kafir, termasuk kami ada acara tiap tahunan, acara perayaan itu maarak Tuhan. Maarak Tuhan di sekitaran Makkah, Ka'bah, Baitullah, diarak. Inggih diarak. Jadi macam-macam Tuhan kami bikin. Ada nang terbuat dari batu, diarak jua, diangkat, diarak, diusung. Inggih ada terbuat dari kayu, inggih. Inggih ada terbuat dari tanah dan bahkan ada yang terbuat daripada gandum. Artinya wadai gandum nah tapa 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 jadi Tuhan ya. Nah, aku termasuk daripada nang membuat Tuhan dari gandum. Aku sugih, aku berduit. Jadi dari gandum menjadi kaya itu kan kada bermodal istilahnya tuh. Nah, aku membuat Tuhan daripada gandum. Lalu kami arak keliling Makkah diarak. Inggih. Cuma tapi apa? Bila mana aku nih, bila mana lapar, maarak tadi bila mana lapar, aku ambil Tuhannya, aku makan Tuhan tadi. Nah, ini jar Sayyidina Umar nang buduhnya aku bahari. Takurihing aku melihat kalakuanku bahari buduh banar. Artinya apa buduh banar? Aku nang maulah Tuhan, aku nang menyembah memuliakannya, dan bahkan bisa-bisa Tuhan tu kumakan. Lalu bahasanya harat aku kah harat Tuhan kah? Kan harat aku nang maulah harat Tuhan nang diulah kah? Harat aku nang memakan harat Tuhan nang dimakan kah? Kan kaya itu berarti bodoh banar. Jar Sayyidina Umar aku tertawa sidin melihat kebodohannya tuh kan. Bujur jua, kalaunya Tuhan nang kuasa, berarti Tuhan nang maulah. Ini kita nang maulah. Inggih kalaunya Tuhan nang kuasa menyimbah inya ketika dikibit. Jadi Tuhan misalnya lah mengibit aku ini kada. Kayaknya hidungnya dimakan, tangannya dimakan lah habis Tuhan kayaknya. Tinggal kepala aja lagi. Misalnya toh lalu jar Sayyidina Umar itulah kebodohanku. Nah jadi kembali lah. Jadi mustahil Inggih, Tuhan itu bisa mati, macam misalnya Fir'aun mengaku Tuhan ini mati jua di Lautan Merah. Inggih, mati jua. Inggih. Nah, lalu apa? Mustahil lagi benda mati. Mustahil pulang makinnya ai. Nang bisa mati haja mustahil, nang bagarak-garak menjadi Tuhan. Makinnya nang kada sing garakan, makinnya ai. Mustahil, mustahil. Nah, jadi kita bujur, tetap keyakinan kita dan makin mantap hati kita, iman kita, memang Allah Ta'ala lah Tuhan nang bujur kita sembah, karena hanya Allah yang bersifat kekal abadi. Amun Tuhan kada kekal, kada kawa maatur alam semesta. Daur kaina. Nah, jadi Tuhan sampai kapan pun tetap ada karena Tuhan maatur. Amun kada nang maatur, siapa lagi? Daur kaina. Siang labih pada 12 jam kaina, malam labih pada 12 jam, daur. Leh, daur banar. Nah, cuma kanapa jadi siang pas 12 jam kaina, malam 12 jam, bagus baatur. Kanapa? Ada nang maatur, nang senantiasa, yaitu Allah tadi, nang kada akan pernah binasa. Nah, jadi kekal mustahil di bumi adam, artinya binasa. Dalilnya apa? Dalam Al-Quran, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Artinya, kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Maka patut bagi mukmin mu'taqid amalannya napa, ujar sidin. Maka amalannya bahwa ia ingat bahwa ia akan mati. Nah, inggih. Jadi amalannya ketika kita kenal Allah Ta'ala bersifat kekal, baqa ngarannya. Amalan kita napa, setelah kita yakini dan kita ketahui Tuhan kekal, kita yakini pulang, amalannya napa? Banyak ingat lawan mati. Nah, banyak ingat lawan mati. Nah, ini bagus ini. Ini bagus. Inggih, jangan sampai kita lupa banyak ingat lawan mati, jangan. Nang bagus tuh banyak ingat lawan mati, itu bagus bilang. Nah, inggih. Kada bagaduh, inggih, kada bagaduh anum tuha. Kada bagaduh miskin sugih, kada bagaduh sihat garing. Kada bagaduh tuh, yang penting ingat lawan mati. Inggih, cuma kenyataannya macam itu pang. Nang anum nih takurang ingatnya. Kadang-kadang macam itu. Ya leh, inggih, nang anum takurang ingat lawan mati. Nang sihat ini takurang ingat lawan mati. Inggih, nang sugih takurang ingat lawan mati. Kenapa garang nang anum, ujarnya lawas jua lagi tuha. Inggih, ujar nang sihat, kada pina garing-garing ini kadanya parak lawan mati pang. Ujar nang, inggih, ujar nang sugih, amunnya aku garing nyaman haja baubat, berarti lambat mati. Kaya itu kaleh, itu nang maulah kadang-kadang banyak lupa lawan mati. Nah, padahal inggih kita itu apapun keadaannya bagus ingat lawan mati. Nah, inggih, makanya kita itu bagus saja nang amalan kita rajin apa, apabila ada orang meninggal dunia, ngarannya melayat ngarannya. Nah, melayat itu artinya menjenguk orang nang meninggal dunia, umpatan jua bagus. Inggih, umpatan baca Yasin, umpatan menyembahyangakan, umpatan menguburakan, umpatan lah, itu bagus. Kenapa garang? Supaya menjadi nasihat lawan kita. Ini nasihat. Inggih, banyak banar nasihat nang ujar ulama tu napa, nasihat tu ada dua. Ada nasihat nang basuara, ada nasihat nang kada basuara. Nasihat nang basuara jelas adalah napa? Yaitu papadah orang-orang alim. Itu nasihat basuara ngarannya. Lah, inggih, nasihat nang ini dan sebagainya. Lalu keluar di muntung orang alim, itu nasihat ngarannya nang basuara. Lalu nasihat nang kada basuara napa? Yaitu kematian. Nah, jadi kematian apabila ada orang meninggal itu nasihat sebenarnya. Lawan siapa? Lawan nang tahu. Makanya tadi kita bagus saja melayat, keluarga bagus jua, jiran tetangga bagus jua melayat kita. Inggih, kada nang bahasa gini ada nang mati. Bah, bapajal banar di rumah. Takutan banar misalnya tuh, kenapa indah banar melayat orang mati, katakutanan, jangan, padahal bagus pian, bagus. Inggih, napa tadi nasihat lawan kita? Tabarung nang meninggal ini anum. Inggih, kada tuha. Bujang ha lagi orangnya pulang, kasihan banar. Udah nang babini dua tiga kali itu nyaman haja. Ya lah, inggih. Ini bujang. Han, artinya anum kaya itu nah. Inggih, meninggal dunia, napa nasihatnya lawan kita? Uma, jadi hati kita nih. Berarti Tuhan itu mengambil nyawa seseorang kada bagaduh tuha anum. Nah, nasihat pulang kita, nasihat tak? Banyak sudah kakawanan nang imbayan saurang han, kada batutuhaan banar, banyak sudah. Berarti kaya saurang ni kada bapilih lagi jua, bisa ai jua. Kan kaya itu. Nasihat lawan kita, kada bagaduh tuhaan. Tabarung nang maninggal ini sakalinya napa kada sing garingan. Bigas banar, hanyar hamarian tulakan ka Banjar. Bulikan singgah di warung, sing gancangan makan pada saurang. Dua kali batambah inya. Inggih. Cuma dibayariakan pang. Kada bayar saurang pang. Inggih, napa tadi sakalinya baya isuk baisukan innalillah jar kawan salinya. Uma ai takajut banar. Inggih, cuma kada papa, itu nasihat artinya. Berarti Tuhan maambil nyawa seseorang tu kada bagaduh garing atau bigas. Ha, nasihat kali. Banyak lah itu, banyak macam itu, banyak banar pian. Inggih, banyak banar nang kada bahahabaran tuh. Tang Tuhan handak maambil ha, satumat ha, biarpun marganya sadikit ha, kada sarana Tuhan tu mancari sabab nang banyak, yang penting ada sebabnya. Nah, inggih, lah sebabnya ada, sadikit banar sebabnya. Baya guring misalnya, napakah, ya Allah, inggih, tasalah napakah? Meninggal jua, ya Allah, inggih, salajur dan sebagainya. Nah, inggih. Inggih, banyak banar urang meninggal, ya Allah, inggih, waktu guring salajur banyak, makanya nang ngaran guring itu napa? Akhul maut, nang ngaran guring itu apa? Saudaranya mati. Inggih, sadikit banar, ya Allah, bida lawan mati itu sadikit haja. Inggih, napa amun nang guring tu lawan orang mati itu sadikit haja bidanya, napa bahinak. Munnya orang guring, orang mati pandiri kada mandangar inya. Ya leh, inggih, diapainya kada papa jua nang guring bujur tah. Inggih, berarti kada bidanya lawan orang, makanya orang guring itu saudaranya mati. Nah, makanya ketika kita bangun, apa doanya? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Inggih, ya Allah, segala puji bagi Engkau yang menghidupkan kami setelah mematiakan kami. Kan kata-katanya itu. Berarti kan guring tu mati asalnya. Nah, ya Allah, kan kada katantu ai. Baya guring kada bangun lagi salajur, kada tahu ai. Nah, ya leh, makanya tadi kembali nasihat lawan kita. Inggih, nasihat kanapa garang kada bagagaringan bisa jua Tuhan maambil. Nah, dua. Kemudian terakhir bisa jua nah ada kadang-kadang nang maninggal ni uma ai, inggih, saraba ada. Baubat kawa kamana-mana, sarabanya sudah, soalnya maninggal jua. Napa ujar kita? Berarti nang ngaran maninggal, nang ngaran mati tu kada kawa diubat-ubati, sakada kawa diduit-duiti. Nasihat pulang. Jakanya kawa diduit-duiti, inggih, pasti urang nang sugih tu kada nang matinya. Kanapa garang? Amun kawa, tapi ada haja nang maninggal, banyak jua nang maninggal. Berarti kan nasihat lawan kita, artinya mimang itulah ngarannya kematian. Nah, jadi banyak lawan mati. Kada bagaduh tuha anum, kada bagaduh bigas garing, kada bagaduh kaya miskin, kada bagaduh. Inggih, bagus tu ingat lawan mati, itu bagus. Bagus banar. Nah, inggih. Nang kullu nafsin dzaiqatul maut. Nah, inggih, jelas banar kita lah. Apalagi deh, inggih, nah, kena ada. Karena bahwasanya ingat lawan mati itu, ingat lawan mati tuh, selain ini amalannya kita mengamalkan sifat bakanya Allah, selain daripada itu buahnya napa? Itu buahnya banyak ingat lawan mati ini, buahnya napa? Katuju giat baibadah. Itu buahnya tak. Kalau kita paling kena urang nang kadang-kadang kulir baibadah, kita nih kulir baibadah kadang-kadang, kanapa garang? Kada ingat nah lawan mati. Asa panjang haja umur, asa jauh haja lagi lawan mati, lalu kulir baibadah tuh, itu sebenarnya lihati, lihati. Amun asa parak banar lawan mati, kadanya kulir lah. Kada kulir. Inggih, apalagi kita menggunakan resep Nabi. Ujar Nabi resepnya napa? Gawi apa, gawi ibadah. Gawi ibadah seakan-akan kamu mati besok. Dan gawilah dunia seakan-akan kamu hidup selamanya. Itu artinya ujar Nabi. Itu resep Nabi, itu cara kita berpikir, cara kita berpikir nih supaya bagus hidup nih. Kita ni menggawi akhirat, kita ni menggawi ibadah seakan-akan kita ni mati isuk. Urang nang cangan mati isuk itu berarti dasar rajinnya baibadah. Kada tantu jarnya aku isuk, kada tantu hidup aku. Inggih, maka hari ini aku makanya rajin baibadah, kalu pang aku isuk mati bisa. Itu pamikiran bagus. Bagus itu. Itu mendorong ibadah itu. Sebaliknya kayaknya apabila menggawi dunia, artinya dunia bukan ibadah lah. Itu seakan-akan kita ini hidup selamanya. Artinya napa? Amun hidup selamanya berarti kawa haja kaina-kaina. Karena apa? Kanapa lawas lagi? Kita tulak kan jar kaina ka Jawa, pabila minggu kaina, oh hari Sabtu ja jar basimpun han, lawas jua lagi, kada sana isuk, samingguan lagi. Kan berarti kada harus basimpun damini. Amun kita pabila tulakan jar ka Jawa isuk, oh malam ini basimpun. Inggih, jangan kada lagi kaya itu jua. Amun kita nih baibadah seakan-akan mati isuk, oh baibadah tarus aku. Jangan tertinggal baibadah. Inggih, oh aku menggawi dunia, lawas jua lagi hidup, istilahnya kawa haja kaina-kaina. Artinya kaina-kaina tu jangan sampai maninggalakan akhirat atau jangan sampai mangalahakan akhirat kaya itu. Lain kadang-kadang kita bisa kan inggih, ini asa lawas haja lagi, apalagi nang anum, ini nyata nang anum. Lihati ha, inggih di tempat ibadah tu, di mana sembahyang berjamaahnya kah, majelis kebaikannya kah, nang banyak tu napa? Menengah ke atas, artinya nang tuha lawan nang babaya tuha. Ya lah inggih, nang anumnya kan tapi banyak. Kanapa garang? Ujar inya di hati, lawas haja lagi hidup. Inggih, ujarnya kawa haja kaina ambah sudah tuha hanyar bahimat. Padahal inggih kadada nang kawa menjamin hidup sampai tuha, kadada. Cari ha. Inggih kalu pang, oh jar ikam ni jar lawas haja hidup lagi jar, kawa haja santai. Kadada lah, kadada nang kawa menjaminnya. Artinya mun kadada kawa menjaminnya, jelas sudah. Kalau kita baibadah, jawabannya pasti akan mati. Kalaunya kita mengajar dunia, mancari rezeki, kita ni kada tantu sugih. Tantulah sugih, bahimat bausaha kada limpat siang, ka malam pulang bausaha, nyatalah sugih. Kada tantu jua. Kada tantu. Inggih, amun kita bahimat baibadah, nyatalah nyaman di akhirat, insyaallah nyata nyaman. Kanapa garang? Karena akhirat tu pasti pang. Nah, lah inggih pasti. Kematian itu pasti. Kadada nang kada matinya. Inggih, kayapa haja, inggih urang nang sihat, putingnya mati jua kaina. Inggih, urang nang anum putingnya mati jua. Inggih, urang-urang nang baisi harta banyak pun, inggih putingnya mati jua. Sama barataan nang miskin, sama haja barataan putingnya mati jua. Lalu ada kata-kata ringkasannya, berarti kita hidup ini untuk mati. Itu ringkasannya. Lah, inggih bukan kita hidup ini untuk bersenang-senang, kadada. Kita hidup ini barataan apa haja profesinya, tuha anum dan sebagainya, berarti ringkasnya apa? Hidup ini untuk mati. Artinya untuk menuju kematian. Itu barataan, Pak. Barataan. Jadi kita mudahan banyak ingat mati nih, mudahan. Lah, kanapa tadi? Karena ini buahnya kaina kita mendorong baibadah. Ingat mati mendorong baibadah. Ingat mati inggih insyaallah kaina napa managah gawian nang sia-sia, nang dosa. Kanapa garang? Inya takutan. Inggih lah, inggih itu buahnya tak. Nah, ingat lawan mati tadi. Nah, kembali. Nah, jadi amalannya adalah ingat bahwa ia akan mati. Nah, inggih. Kalau Nabi lah, Nabi. Inggih. Jar Nabi napa? Aku sumbahyang seakan-akan aku sumbahyang terakhir menghadap bagi Allah. Nabi ta. Lalu apa? Lalu sumbahyangnya bagus. Lalu sumbahyangnya sempurna, luar biasa. Lalu sumbahyangnya dijaga. Kenapa? Jar Nabi, seakan-akan aku sumbahyang ini adalah sumbahyang yang terakhir bagiku. Ambah ini aku mati, jar bahasanya tah. Nah, inggih, makanya ibadahnya bagus lah, inggih, sumbahyangnya sempurna karena seakan-akan tadi. Nah, inggih. Jadi bagus, apalagi nang resep Nabi tadi lah, kita baibadah lah, jangan sampai meninggalkan ibadah karena urusan nang sia-sia, apalagi gawian dosa tadi, jangan. Nah, inggih. Jadi amalannya ingat bahwa ia akan mati. Supaya bulih banyak istighfar. Nah, inggih, kalau buahnya tadi pasti mendorong ibadah. Di antara ibadah napa? Banyak istighfar inya kaina. Banyak minta ampun lawan Allah kaina. Lah, itu di antara amalannya banyak istighfar lah. Kalau Nabi, jar Nabi, "Wallahi la astaghfirullaha wa atubu ilaih aktsara fi kulli yaumin aktsara min sab'ina marratan," atau kama qala Rasulullah. Ujar Nabi, "Demi Allah, bahwasanya aku minta ampun kepada Allah dan bertaubat kepada Allah pada tiap-tiap hari tiada lebih daripada 70 kali." Itu Nabi ta. Jadi Nabi itu beristighfar, minta ampun kepada Allah itu setiap hari ini kada kurang pada 70, lebih dari 70 kaitu. Nah, Nabi ta. Inggih, Nabi itu memang uswatun hasanah pang lah. Pertama, Nabi itu uswatun hasanah. Inggih, kenapa jadi Nabi beristighfar? Nabi itu badosa kah? Kada, mustahil. Nabi itu baisian kesalahan kah? Mustahil. Bapang kenapa Nabi istighfar? Karena uswatun, karena menjadi ikutan lawan kita si umat nih. Nah, Nabi nang kada badosa istighfarnya 70 sekali sehari semalaman. Kita nang umatnya ni pang manuruti jua kah itu. Cuma manurutinya jangan sama. Inggih, ujar ulama tu amun sama kada baadab. Kenapa jadi kada baadab? Nabi nang kada sing dosaan, Nabi nang dipelihara itu 70 sehari, kita pang 70 jua lah, kada baadab ngarannya. Kita tambahi lagi. Leh, inggih, misalnya nang nyaman hitungannya 100 kamarian, 100 baisukan, misalnya tu amalannya istighfar barang aja nang astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, atau makanya astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tasarah, yang penting istighfar lah. Inggih, ada namanya Sayyidul Istighfar, ada ngarannya Istighfar Hasanul Basri, banyak pang. Cuma nang ringkas saja kita bisa nang istighfar 100 baisukan, 100 kamarian. Itu bagus tuh, itu melebihi sudah pada Nabi. Supaya jangan kada salah adab nih kita nih. Banyak. Nah, inggih. Nah, jadi napa istighfar banyak, baguslah dibaca. Inggih, wabil khusus supaya mahilangakan dosa kita nih. Inggih, wabil khusus supaya kita ini bersih daripada dosa. Amun urang kada sing dosaan nang baistighfar, bagus lagi. Leh, orang-orang wali itu, orang saleh itu, apakah kada baistighfar lagi? Buhannya baistighfar. Banyak jua istighfar, banyak kita nang banyak dosa ini kadang-kadang. Kenapa garang? Karena istighfar itu bukan sakadar menghapus dosa, kada. Jar Nabi, "Man lazimal istighfar, ja'alallahu fi kulli hammin faraja, wa min kulli dhaiqin makhraja, wa razaqahullahu min haitsu la yahtasib." Jadi istighfar ini bukan sekadar penghapus dosa, kada. Bukan sekadar minta ampun kepada Allah, kada. Jar Nabi, barang siapa kita yang melazimi istighfar, kita lazimi istighfar, kita banyaki istighfar. Misalnya, napa jar Nabi? Allah Ta'ala jadiakan kaina bagi tiap-tiap ada duka cita di hatinya, ada kelapangan. Nah, bagus berarti. Supaya jangan paabutan nih, supaya jangan pamusangan nih. Ini pusang tarus, abut tarus, galau tarus, sadikit-dikit haja masalah nang kada tulus, abut, sarik, panas hati dan sebagainya. Aja banyaki istighfar. Kenapa garang? Tiap-tiap nang mandukacitaakan kaina pasti ada ketenangan, ada kelapangan. Jadi supaya hati ini lapang, kan lapang ini nyaman. Inggih, hati ini lapang nyaman. Inggih, hati ini misalnya handak makan, handak makan iwak hayam pang hari ini. Ih, kada kawa nukar, hintalunya haja. Han lapang kalo leh, nyaman banar jar. Inggih, itu nang kada pamusangan nyaman ai. Amun nang pamusangan, mun kada hayam kada makan, nang umumnya jahan nya pamusangan. Pada hintalunya badayau lagi. Nya pamusangan. Inggih, pokoknya aku tahun ini abahnya ai nukar baju dua lambar. Eh, kada kawa kada dua lambar tu pang. Cuma jar abahnya maunya salambarannya aja, salambar aja kada apa-apa. Kada pamusangan. Kan nyaman banar nih rumusnya, kada pusang pang hati. Amunnya kada kawa kada dua lambar abahnya, amun kada jual haja tuh. Tapih kam tuh jual aja misalnya tuh. Hanya lagi sambil dihartan di lagi dijual suruh supaya tetap dua lambar. Kenapa? Karena pusang. Pusang. Inggih, amun kada kawa dua lambar ikam abahnya guring di pulatar haja. Pokoknya kaya itu pang sudah. Makan kaut saurang, ya leh, inggih, ulah banyu saurang, pun tapas-tapas saurang. Kenapa? Pusang. Hanya pamusangan. Nah, ini supaya jangan pamusangan, supaya nyaman hati, jangan, supaya tanang, napa? Banyaki istighfar. Bagus amalan istighfar tuh. Min kulli ham, ja'alallahu fi kulli hammin faraja, wa min kulli dhaiqin makhraja. Napa balasan Tuhan lagi apa? Tiap-tiap ada kesempitan pasti ada jalan keluar. Kesempitan apakah, duit kah kita nih? Ngalih, eh? Amunnya kasusulitan duit jarang pang. Cuma amunnya kada baduit banyak. Nah, ya lah, inggih. Napa? Ada aja jalan keluarnya, ada aja jalan keluarnya, banyak aja jalan keluarnya. Tuhan jadiakan lah. Inggih, kada kawa nukar iwak, misalnya ada urang mendatangi, tok tok tok. Ini ada ulin malunta, nah hakun lah pian sapatnya haja, hakun banar, nyahan baiwak kam. Artinya ada jalan keluarnya, ada aja. Inggih, nah, pokoknya ada. Jadi tiap-tiap ada kesempitan nang maulah hati kita kada nyaman, kesempitan dunia apakah? Ada jalan keluarnya berkat istighfar. Wa razaqahullahu min haitsu la yahtasib. Terakhir, jar Allah Ta'ala, karena jar Rasulullah, Allah Ta'ala akan jadiakan baginya inggih mendapat rezeki yang tiada disangka-sangka. Tiada disangka-sangka, umai, kadada menyangka-nyangka aku. Napa? Berkat istighfar. Nah, jadi bagus aja istighfar tu, amalakan ya. Nah, inggih tadi lah nang ulama banyak memadahkan nang 100 baisukan kemarin tu bagus, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah 100. Itu mata. Inggih, amunnya handak nang baistilah ada, inggih istighfar Hasan Basri ngarannya, nang di sebelah Dalailul Khairat ta. Nah, inggih siapa sabuku lawan Dalailul Khairat tu ada ngarannya istighfar Hasan Basri, itu per hari jua ta. Bagus jua itu. Nah, inggih. Nah, istighfar bagus amalannya. Nah, kemudian lagi napa? Ketika inya ingat lawan mati, maka banyak istighfar, inya banyak bertaubat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.